ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset ti seryetay o ita alawas ana pauluan. Ti managbulod, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ay na, nagpipintas mo tanda kita sa laset kan kurtina, mare. Impaw iti anak ko nga da ijuhong kong da ita, mare. Imbag man. Adda ko mamot anak ko amang ipawit kanyak ti kasta. Addan tumet, mare. Kanon tupay ngay, mare. Amangan no puraw tuntiwak. Saan pa'y anapasamak dayta. Saan ka amawanan itinamnama, mare? Ay, madamag ko man. Ada ka di gagaraam. Kwa, mare. Buludat ko maman tay blender mo. Adda ngamin i-blender ko ngam. Awan mo't blender ko, mare. Day, si kamot ti masabat ko, Florence. Ay, anya ka di day awit mo? Tayman blender ni Mare Angie, nanang. Na, ay, di ka lang mabaen. Tila mabulbulod mo. Apay, pati kasta mabulod. Apay katasaanan ngay. Ay na, nakaap-apal man, nagiti alikamon da. Nagpipintas, nanang. Ay, saan arumbang nga apalam ina? Gapo, taad na naka-abroad kadakwada. Apay nga tamot amarigrigat kami. Nagbasit ti sweldo ti asawa. Ay, anya pa'y lati sa pulam. Naanos mo ti asawam. Naanos ngagpaiso, ngam di namot maipaidag iti amin na kayat ko, nanang. Ay, anya nga rod ngay. Ay, nasalun at kalakit day. Umanayan apagyamanam dayta iti Diyos. Ngamen, saan kayo mo't nga agbisbisay? Saan ka di akatapusan ita? Di mo pa inyawat ti sweldom. Amang ano bagastos mo manan iti awan kas-iskan na banag. Naksayan tainggatangak ni Noli iti sang kairangrang na sapatos. Na, apay ngay nagdisnodo kagim matang. Mabalin pa'y magdi sapatos na. Daan ka nung aroden. Namin ado ka nung imbaganakan ka. Ngam di mo ingat gatangan. Wen tamabalin pa'y nga rod. Agim impedak, tada kayat ko agatangan nga alikamon diti balay. Umapalak ka dagiti kukumari ka nagpipintas ti alikamon da. Ay na, bakit? Saan ka kumamakiin nartapan kadakwada? Apay kumaasaan ngay? Saan mula ta ida am artapan? Taad da mangipaw-paw iti kwarta kadakwada? Uray saan ko ida maartapan. Basta da kumamot mako na nga alikamon dito ibalay, anapintas mo't basit. Ay, gapo ka dagita laeng, saan mo nga igatangan iti kasapulan ti anak ta? Di ka pa yan gumatang iti naimas asidan tayo. Ingka man bulodon tay plan sa daninang mga anje, Noli. Bulod manen. Apay di ka ngamin gumatang iti plancha, mami. Mabainak ka kanayon na mapan bumulod. Ni, anya ko mati kabain mo? Saan mo mo't akanan ti bulodom? Ta isublim to inton malpas ko nga usaran. Apay nanginaunay iti plancha aya. Adarod pangaramatak iti inurnong ko akwarta. Para dayjay iti masakbayan tayo. Bulodon nyo amin nga usaray. Saan ka di mabalay nga inton masakbayan sa kay bumulod? Na, awanan ti ado asao. Ingkakit din. Mabainak. Umayak man, ninang. Ne, si kamat Noli. Ada ka di ibagam. Ay, ni, madam magayam ti plancha. Apay ka di balong no madama ti planchak. Imbaon nak ngamin ni mami, nga umay ko bulodon ti planchayo. Ado pa'y mo ti paplansya, tanaurno nga nak. Ay, agsublikan to lang, haninton malamuan. O ninang, puno saan, ibagak anadadael, tapno di na umay pabulod manan. Saan abarok? Maditi agulbod. Mga numadadaol nga agpaiso. Ay, kasta ka din, ninang. Sige nga rod, inton malamlatan. Ne, ayan nga iti plansa, Noli. Madamang agplant-plantya ni ninang, mami. Agsubliak ka no malam. Sapay aramaton ni daddy minton madamdama ti plansa ag akawos na. Di yung amin plinan siya di kalman. Busy ak nga rod nagi-deliver kadagiti lupot nga order kanyak online. Ibadunan oray sana na plancha.
Nakunas nga rod. Kumaano bang kaglaang ti papanan na? Anya nga ti pagplantsayaw. Ingka bumulod, iti sabali aka aruba. Gumatang kay ngamin. Imbag man ta nagkita ta dito'y tiyendaan, nana. Apay. Adda importante nga ibagam. Nana, nangagyo ka din ti birbirngas da iti anak yu ni Florence. Ha? Anya ti iberberngas da. Balasang ka. Ay na, agbubulod, nana. Dayta ti birngas ti anak yu. Saan ka di makagatang iti bukod na nga alikaman? Ay, jakman ammo, iti dayjay nga anak ko. Sige, tabagbaga akto. Bareng dumngag. Rumbang laang, nana. Kababain ti kasding aramid na. Agbubulod. Ay, kanayon kumat adilawan. Ang ammo pa yan. Underwear sa laang ti di na binulod, nana. Alaam dayto ginatang ko a plancha. Tapno di ka bumulbulod. Tapno di da ibaga. Nga underwear laangan ti saan mo kano a binulod. Asino mo tinang ibaga? Nga underwear lang ti saan ko binulod. Tapakalugong man iti ado nga underwear. Di ka laagbain. Dilawan da ka lang arudan iti madi nga aramid mo. Angam sikapay ti masuron. Pudnumot nga men nga agbubulod ka. Di da siguro pinabuludan day tang agsasao, nanang. Ay, asino ti ammom nga agbubulod? Ta ibagam adi da pinabuludan? Amo pay ngay? Apay nga agsaw-saw iti kasta? No maminsan, saan nga agsaw ti tao? No awan makita da nga aramid ti pada da a tao. Ti kunayo, talaga kit di nga atidug ti dila na. Iso adi na malapdan ti agsao. Hay, gatol adila. Nagtutulag dagiti kaopisinaak. Umay dain ton Domingo dito'y balay. Ha? Apay nga manugot ka? Busy ak iti online business ko aluplupot. Saan ko idaan na pagkadkadahan? Kan maysa, maminsan laang mat. Takasangay ko kat nga rod. Ha? Ne, anya ka diti petsan inton Domingo? Diyak pa'y kat amon ti aldaw kan petsana ita. Ay, day takot. Impamaysam ti atensyon mo di ta online business mo. Masapol nga agtrabaho tapno adda maurnong ko. Nagbasit ti sweldom, ado pa'y ti maibawas. Anya launay ay ati ururnungam. Tapno magatang ko dagiti kas iti alikaman dagiti kukumarek. Ay na, nasken ka di apilitem agaw atin dagiti banag asaan mo mat amagaw at. Tapno laang adda maiparamag mo. Apay ko maasaan? Apalandak tumot dumteng ti panawan. Nanang, irwaryo man dagiti antigo nga alikaman nyo. Apay dagiti antigo nga alikaman. Kasangay gayam nila kay ko inton Domingo. Umay kano dagiti kaopisinaan na. Masapul pintas mo't dagiti alikaman nga pangikak iti saganak. Ay, anya ka di dagiti isaganam. Sigurado nga inom ken pulutan manon ti adado, nanang. Lalaki ka dilaang dagiti umay. Ada pa'y babae Ay, saan lang arun apulutan laang no kasta, anak ko. Masapol ang magisagana kamot iti para kadagiti babae. Umay kayon tungarod, tapno adda kaduak nga agluto kan agisagana, nanang. Sigurado akalding tipulutan tayo ito, pray. Ay katariglado. Adamot ta impapastor ko akalding. Ay, alak to mo tayo imported nga anak ng balay. Ado da jekay. Uy. Sigurado man nga roden nga agranak tayo iti imported nga arak. Apo, nabaya ka dyan nagpulutan iti kaldirita akin papaitan. Ipapas mo to indon Domingo. Sigurado bottomless ti sagana, paray. Sana matukol ti aklo ako nada. Ay katuon Danag mo lakid din aya. Dakkel ti kalding ama isakripisyo ko namat. Ay, apo, unay ka tamay sakripisyon. Nakaumay ka matmare. Anya ka diti may paikokan ka. Nakitak namin dyan nakadisplay nga antigo a picture mo, mare.
Jay ka di adda iti dakkel nga aparador, mare? Uwan, mare. Mabalin ka di abuludan? Anya? Buludam ti mabuong apitsar? Ay, mabuong day, Jay. Pangusaram ka di, mare. Agkasangay ngamin nila kay ko inton Domingo. Umay dagiti ka opisinaan na. Usaran mi ko ma. Kan umay kan tumatan mare. Imbaga no saan amagasgas, mare. Amumat, antigaw kan mabuong day ja apitsar. Di ka agdanag, mare. Alwadak to. Basta ikarimasaan amagasgasan, mare. Uwan, mare, ikarik. Apaman amalpas ti pasken. Umay ko isubli adagos. Oops! Ay, Sorry. Agdardarasak namin. Pasensya ka na. Florence! Si kakadidaytan? Lourdes? Kasla saan ka abimakat Balasang kakadipay? Ay na, addan talong anak ko. Sika, manamot ng anak mo? Adamot ng talo. Ay sus, kasla balasang kapay laang iti itsurang. Imbagman. Ibagakkan ka ti sekreto. Tapno saan abumakat adagos ti itsuram. Inawis mon sa mo't jay sigod akaadalam akasangsangpet na anaggapo ija Spain. Wen nanang, nasingad kami idi. Nga manipod na pan ija Spain, awanan komunikasyon mi. Idi nagkita kami, inawis ko mo't Ay pasaray kadwampay ide amapan ija balay. Wen nanang, ngam ita baknangan. No agabay kami, kasla bakbakot akon ngam iso. Ay, anya jay kunap nga intednaken ka. Pagpapintas nanang, tapno sa anak nga aglanglang nga abaket. Ay, no awanan pangalaam inton maibos. Ay, agsublimot lang itisigod ta itsuram. Iso nga rod nga agurnungak, tainton mangrugi nga agkuret-ret ti kudil ti rupak. Ada pagpa-facelift ko, tapno napintasak latta, nanang. Ay, sabalilat ta ti panirigam iti biyag. Dahil talabagim unay ti patpatgam. Anya ngay, naipan mo ka di amin dagiti masapsapul dagiti agiinom ijay salas. Addan ijay ti pulutan da nanang, adamotan ijay dagiti inuman da nga arak. Adda ka din ijay dagiti binulod mo ang nagpipinta sa baso. Wen nanang, awan da pay laeng na i-display kon dagiti napipintas a baso ijay lamisaan. Ikam nga rudan dyan napintas a pitser iti Diyos. Taipan mo ijay salas. Wen nanang, ikakon. Sige. Adday ta, nakarga akon. Ipan ko ijayon. Masigurado kadayawan dati kinapintas ti pitser. Inakon. Ne, ada kamot gaya man, gayam. Agtugo ka pa Ha? Ti pitser nga gamo. Kaing ingas ti pitser nga inalak ijay Spain. Ha? Ada kastoy a pitser mo, gayam? Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adinggen, tituloy ti seryetay itaalawas ang napauluan. Ti managbulod, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ganda ito'y estasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay.